kadiyong taliwat anay no mga kabombo ini nga red tide advisory iton BFAR ito na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources mga kabombo mahitungod nga may ada iniya na update ito naton mga taga BFAR. So adi mga kabombo ito na aton na linya mga kabombo hi Ma'am Christine Gresula iton Information Officer ito na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of Field Office 8 may pagisumpay na ininan mga kabombo kini nga pagtaga red tide advisory. Ma'am Christine, maupay nga gabi. Maupay nga tak na ha aton nga tanan, hapag kaya na in may ada lagi hapon kita area nga niya ato nagahiyon nga ada lagi hapon ha ilago man shellfish ban. Simingani kita nga shellfish ban mahugot ito nga gindidiri an panguha pagkaon ngan pangolekta ingatan nga klase in pantion o shellfish nga nasetes SP alamang mas kilala nga hipon nga diha aton dapit kunti kang ito hamataginaw bay ha Eastern Samar. Sumala ito han pinakabago nga shellfish bulletin nga ginpalusad han amon Central Office han Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Balikon ko may dalagi hapon kita shellfish ban hamataginaw bay ha Eastern Samar sakop ito ang mga bungtuhan General MacArthur kinapundan ang Nani ngan Salcedo. Kadugangan gihapon nga impormasyon ha aton publiko simingani kita nga red tide o may ada shellfish ban, balikon ko, ang apektado lang ito mga pantion o shellfish nga nasetes SP alamang. Kagsin ngon, ang iba nga labang dagat. So gadan isda nuos pasayan ngan masag, bisan tigang pa ito nasabi nga kadagatan, pwede naton ikonsumo. Basta sigurong lang naton nga presko, aton tatanggalon aton mga sulod ginhawa so gadan bihod tinaingan hasang, ngan hugasan naton hin maupay. Preferably mag-uupay kung running water nga syempre aton lulutuon hin maupay. Para po mga kagawat, ang pinaka-bag-o nga red tide advice so giti kang hamon buhatan mahimo mag-follow amon official Facebook page and BFAR Eastern Visayas. Nga syempre po padayon kita pamati ha kanginan aton mga gintatapugan nga istasyon. Mga salamat.